Iti tunggal pitik ti puso, adda gur-uray nga istorya. Welcome iti daytoy a programatayo a tunggal arasaas iti ayat ket addaan iti istorya, ken tunggal istorya ket addaan kaipapanan. Agsaganakan ta dagiti sumaruno nga inka mangngegan ket mabalin daytoyen iti sapsapulem a sungbat kadagiti kabukbukodam a pakasaritaan. Ket kastoy man iti pangirugiantayo iti daytoy nga istorya. Pangngaasim, Ron. Dinak koma piliten a mangtutop kenka. Addanto aldawmo kaniak, Dave. No kunam a mabutbutengnak, nagpiddutka. Uray pay adu ti barkadam ken baknangka. Ania kadi ti mapaspasamak kadakayo a dua? Kayatyo ti maipan iti opisina ti dean? Saanta pay a nalpas. Ay. Apay, Dave? Ania ti puon ti ririyo? Sika. Inagawka kano kenkuana. Ania? Ay, awan met ammok a nagkin-awatanyo. Apay koma nga ibagana ti kasdiay? Kasla ketdin agayan-ayatkayo. Por Dios met daydiay a Ron. Nalawag kadi pay ti panagut-utekna? Ngem no saan nga agparbeng, uray baknang, tutupak ti loko. Pagustoak man tapno dinaka busuon. Dimo ar-aramiden ti kasta. Saan la ketdi a paltingen ta la payagmo. Dakkel ti panaggustona ngamin kenka ken. Apay nga dimo inaklon? Pudno nga agar-arem kaniak, ngem saanak nga agtatakkon iti lalaki ken pakiayan-ayatan. Ulitek, dinak koma piliten a mangtutop kenkuana ta saanko nga atrasan. Ngem no kabaelam a liklikan ti riribuk, kasta ti aramidem, Dave. Agingga iti kabaelam, anakko. Saanka a makiriri. Isu met, Tatang. Ngem nalabes ngamin ti inaramid daydiay a Ron. Awan karbenganna a mangsitar ken mangbilin kaniak a kasdiay. Anakko. Isu ti rumbeng nga umikay ken ni Nida. Ta dida la ngarud kayat. Binastedda la ngaruden. Dayta ngarud ita, amangan no pakaisarsarakam, anakko. Dinak pagdanagan, Tatang. Saantak la ketdi a saktan. Mapalawasko. Ken nakasaganaak a mangipusta iti biagko gapu ken ni Nida. Ad-adayo ti madanon ti tao a managpasensia. Ammok, Tatang. Kanayon nga ibagbagayo dagita kaniak. Wen, anakko. Ngem no saktannakon daydiay a Ron, hay, saankon nga ammo a saritaen. No panangsalaknib iti bagim, wen, saan met a mabalin nga itayam lattan ti bagim no saktandaka. Ay, wen a. Kakaisuna a saandaka sinaksaktan. Saktannak ketdin ti sabali a tao. Ania diay nadamagko, sika, Nida? Nga ania, Mama? Agad-adalka pay laeng, sika ketdin ti pagap-apaan ti lallaki. Ania? Adda nakaidanon kaniak. Ket diak kayat dayta. Ti panagadalmo ti ipasnekmo. Ta dayta adal, isut' kapatgan a tawidmo kaniak. Ken saan laeng a dayta. Saanda a maagaw wenno matakaw. Ammok dayta. Ipaspasnekko met. Nasayaat no kasta. Dikay madanagan, Mama. Inspirasionko laeng dayta. Nasayaat. Ngem kasano no agbalin a desperasion? Dinto mapasamak ti kasta, Mama. Saanko nga ilibak kadakayo. Ay-ayatek ni Dave. Ken no isut' mapukawko, diak ammo no ania ti pagtungpalan ti biagko. Makitam. Isu pay la ti kunak. Awan rumbeng a pagdanaganyo, Mama. Dandaniakon agturpos. Sabagay met ketdi. Uray makuna nga adda mabalintayo iti biag, kayatko ti makaturpos iti kurso, ken kayatko ti agtrabaho. Dayta ti kalkalikagumak la unay. Ta sika met laeng ti mangimaton kadagiti negosiotayo a napanawan daydi papam. Wen, Mama. Ti kinabaknang ket mabalin a maibus wenno mapukaw, anak. Ngem ti adal, agtalinaed kenka tungpal biag. Nasakit ti nakemko. Kayatko a lemmesen iti arak ti sakit ti nakemko iti kaaddan relasion da Nida ken daydiay a Dave. Saankayo nga agdanag. Adda planok kenkuana. Ballaagak pay maminsan. Ket no di agtungpal, ikkak iti pagnakmanna. Adda kabaelanmi. Baknang da Papa. Ket no mabaludak man, makaruarak met laeng ta kabaelanda ti mangala iti nalaing nga abogado. Agsagana daydiay a Dave. Saan a siak ti tao a nalaka a rumukrukma ken mangawat iti pannakapaay. No kunak nga awan sabali a makatagikua ken Nita, ha, kasta ti kayatko a mapasamak. Ket no kasapulan nga awan makatagikua ken Nita, mangaramidak iti pamuspusan. Ammom, Nida, friend, apalankayo la unay ken Dave. Apay met? Nakaragragsakkayo a dua. Rumbeng laeng. Ta awan met panggapuanmi nga agladingit. Ikararagko a matagnayon ti ragsakyo, friend. Agyamanak. Ngem kas iti nakunak, makapagsisinatayo man wenno agiinnadayotayonto kalpasan ti graduation, ta siempre, agsapultayo iti panggedantayo, saanka a malipatan. Saan a parikut dayta. Adda met cellphone a pag-innawagantayo. Wen met ketdi a. Ngem, ania ngata dagiti mapasamak iti biagtayo inton makaturpostayon? Ania ti mapasamak iti biagtayo inton adda trabahon ti tunggal maysa? Ania? Ay, sus, nagadayon san ti nagteng ti panunotmo, a, Lynn. Wen met a. Ania ngata ti gasat ti tunggal maysa kadatayo? Hoy! Tumangaska pay! Dinaka inkaskasudon. Nagbastoska metten. Saan a gapu ta nobiamon ni Nida ket napangaska metten, loko. Sorry, a. Kunak no saan a siak ti aw-awagam, Ron. Adda pay ngarud sabali a tao ditoy, a? No saan a sika? Hoy, kunkunam met kaniakon. Adda met naganko. Pangaska a talaga, ania? Ania ngata no disnogenka? Awan gapuna nga aramidem ti kasta, Ron. Pangaska a talaga. Ay, kabalan. Ayupka. Daytoy pay. Dayta, nasippawko ti imam. Agguramkan, Ron. Nasippawko ti imak. Dayta, tiritirek ti imam. Annay ko, ti imak. Saanmo a tiritiren? Masaksakitanak. Gapu ta baknangkayon. Kunam la no asinokan? Ha? Ay, ania pay la ti ar-aramidenyo? Tulongandak! Sige! Padasenyo ti dumarup ta adda masakitan daytoy. Ay, annay ko! Annay ko! Salbagka! Kunam la no asinoka. Salloyka met la gayam. Ditaka man laeng. Saanko a malipatan ti inaramid ken panangpabainna kaniak iti sango dagiti barkadak. Kinatkatawaan ken pinanawandak dagiti sumangkautro a barkadak. Ta awan kano met gayam kabaelak. Saanko a maaklon ti amin. Kas iti nakunak, aramidek amin a kabaelak tapno maagawko ni Nida ken siak ti makaikut kenkuana. Ron! Itulodkan, Nida. Aglugankan iti kotsek. Agyamanak laengen, Ron. Ngem saanen. Asideg met ti balaymi? Wen met, Ron. Ken maysa, maidagasko met ta malabasak ti balayda. Saanka man a sumamsampitaw, Lynn? Naa, nagbastoskan! Pangaasim, Ron. Mapanka koma lattan iti papanam. Umayak idiay balayyo, Nida. Kayatka a kasarita. Awan ti rumbeng a pagsaritaanta, Ron. Adda, Nida. Ania? Mapantan, Nida. Saanmo nga ikaskaso dayta ammokong. Ibagak kenka, Nida. Saanko nga ipalubos a maysa laeng a kas ken ni Dave ti pagtinnagam. Ania? Ket diak met ipalubos a kas kenka ti pagtinnagak. Uray siguro siksikan ti lalaki ditoy rabaw ti daga. Ania? Pahiyaka, ano? Saanta pay a nalpas, Nida. Apay, ania ti pangpanggepem kaniak, ha? Ibagak met kenka, Ron. Matayak pay nga umuna, sakbay nga agballigika no adda man dakes a panggepmo kaniak. Gapu ta baknangkan, pagarupem a maaramidmo lattan ti kaykayatmo? Papulistakanto pay. Ania? Siak? Papulisda? Pangaska talaga. Asino met ita ti agtatakkon a babai kenka? Che! Mapantan, Nita. Pagbasbasolan dayta a panga. Oops! Uy. Unay a kigtotmon, Pards. Dandaninak napadalapusanen iti kotsem, Ron. Adayo pay dayta, ta saanka met a nasagid. Pangaasim, ulitek. Dinak koma piliten a mangtutop kenka. Oh, ti padasam. Pangaska la unay. Gapu ta baknangkayo. Saanko pay a nalipatan ti pannakapabainko kadagiti barkada gapu ti inaramidmo kaniak, Dave. Dayta koma ti panggapuam nga agbalbaliw. Adu la unay nga ammam. Awan maganabko a makisarsarita iti pangas a kas kenka. Panawanka man laengen. Hoy! Hoy! Takrotka ketdi, a? Addanto aldawmo kaniak. Uray ania nga aldaw ti panagkitata, Ron, saanka nga atrasan. Apay nga inawisnak ditoy restaurant? Ania kadi ti kunam nga ibagam? Saanko koman nga ibaga kenka daytoy, ngem nasaysayaat no ammom. Ania dayta? Ammom, dandaninak pinadamgisan ni Ron iti kotsena itay. Ania? Dandani saanakon a nakapagteppel. Barumbato a talaga. Ay, kas iti kanayonko nga ibaga kenka, Dave. Liklikam koma laengen ni Ron. Awan maganabmo no tutupam. Ngem, narigat met no agpaspasensiaak lattan. Nasakit ti nakemna iti inaramidmo kenkuana iti naminsan. Kasdiay ti rumbeng. Tapno agnakem koma. Ngem, awan sa dayta a balikas kenkuana. Ammom kadi? Idi naminsan a magbagnakami agawiden ken ni Lynn, sinardengannakami. Pilitennak ketdin a lumugan iti kotsena. Ania? Itulodnak kano, idinto ta nagasidegen ti balaymi. Ay, saanka a basta sumurot kenkuana. Ta amangan no ania ti aramidenna kenka. Ta panggapuak koma a makikuyog kenkuana. Diakto pulos agtalek kenkuana, Dave. Amangan no adda ketdi sabali a pampanunotenna nga aramiden tapno matagikuanaka laeng. Nasayaat ngarud no naibagam ken Dave tapno ammona. Wen, Mama. Angan-annadka, anak. Saantayo laeng nga ammo no mademonio ketdi daydiay a Ron ket pagaramidannaka iti dakes. Diakto ipalubos, Mama. Matayak pay nga umuna. Sakbay a maipatungpalna no adda man dakes a gagemna. Amangan pay ketdi no agar-aramat daydiay iti maiparit a droga. Ay, dayta ti diak ammo, Mama. Diak met ngamin unay kabisado ti langa ti nakadrugs. Adu ti pagilasinan. Maysa ditan ti kasla nabartek, ngem saan met a nakainum iti arak wenno nabartek. Maikadua, nalabbaga dagiti matana. Kasla kasta ni Ron, Mama. Kasla nabartek no dadduma. Ngem awan met malang-ab nga agat-arak. Dayta ti saanna a padpadasen nga aramiden ken ni Nita. Agbalinak la ketdi a kriminal, oras a nagaramidanna iti dakes. Planodan sa kano ti mapanen idiay Baguio. Ta manglukatda kano iti branch ti negosioda. Ah, kasta kadi? Isu ti naistoriana kaniak iti naminsan. Saanko la nga ammo no patuloyenda. Nasayaat ngarud tapno maliklikanna ti sairo a ni Ron. Nakunamon. Bareng no maawatak met iti nag-aplikarak idi ay. Wow! Nagmayaten no kasta? Wen. Indi man ita ti kurso nga IT. Eksakto ti nalpasmo a kurso. IT. Wen, Lynn. Ay, makastrekak koma met iti call center a nag-aplikarak idiay Baguio. Tapno kanayon met laeng nga agkikitatayo. Wen a. Ket saanto met ngatan a mangriribuk daydiay a Ron. Sapay la koma, a. Kibur ngamin daydiay a tao. Ngem kas iti nakunak, Saannak koma nga ibusen ti pasensiak ken dinak padpadasen a dangran. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Tay, addaka met gayamen, anakko. Wen, Tatang. Nagkitakami laeng ken ni Nida idiay Candon. Wen a. Graduation minton. Ket mapandanto kano met idi Baguio. Ta manglukatda iti branch ti negosiota. Ay, kasta kadi. Ket aginnadayokami. Malaksid no maawatak iti nag-aplikarak a kompania idiay Baguio. Isu aya? Saanko pay nga imbagbaga kadakayo. Ibagakto la koma no maawatak. Ay, ala ket ikararagmo a, anakko. Wen, Tatang. Ket no maawatak, saankayton nga agrigrigat nga agmula iti mani, tabako, ken mais. Ay, dinak pakadanagan, anak. Kabaelak pay. Sapulen ti bagik ti trabaho. Ngem no makasterkak iti trabahok idiay, iyawatyon iti sabali ti suksukayenyo. Ania? Ay, agnaedak idiay siudad? Wen. Ay, sus! Saanak a naruam iti biag idiay. Nalammin kano idiay. Mairuam? Kayatko met a mapadasanyo ti biag a nagin-awa, Tatang. Agyamanak no kasta, anakko. Ngem kaykayatko ditoy. Kasla saanko a kabaelan ti agnaed idiay. O, ania? Nalpasen ti graduation tayo. Ania ti planom, Nida? Kas iti naibagak idi kenkan, plano ni Mamang ti manglukat iti branch ti negosiomi idiay Baguio. Kasta kadi? Wen. Ngem, awan pay met update. Nagsayaat, a. Ay, nag-aplikar met ni Dave idiay. Ket no maawat, ay, nagmayaten. Ken maawatka met, saan kadi? Wen a, agsasaraktayo met laeng idiay. No maminsan, maburburtianak ken ni Mama. Oh, apay? Kasla kayatnak a iyadayo wenno ipanaw ditoy. Apay koma met? Diak ngarud ammo. Ngem, adda iti naminsan a nadanonak ida nga agsarsarita ken Auntie Soledad. Ket siak ti topic-da. Ania? Saanak ngamin a nagpadlaw a dagus, ken saandak met a nadlaw a talaga. Ania daydiay a saritaanda? Saan kano a kayat ni Mama nga agbanag laeng iti awan ti impundarda iti daydi Papang. Ania? Ken saan a kano a kayat a komporme la ditan a lalaki ti pagtinnagak. Ni, ania ti kayat a sawen ni mamangmo iti dayta? Kasla ngarud dina magustuan ni Dave para kaniak. Ha? Wen, Lynn. Ngamin, nakurapay da Dave. Ammom met dayta. Asino koma ti kayatna? Ni Ron? Sus! Isagsagbakmon ti bagim iti daydiay. Saan, Lynn. Uray ania met ti mapasamak, ninto latta Dave ti ayatek. Final ti planokon, iha. Umakarta pay laeng idiay Baguio, ta matuloyen ti lukatak a branch ti negosiotayo idiay, ket kayatko a sika ti mangi-manage. Sige, Mama. Nupay daytoy Maine, ditoy Candon ti asikasuek, bumirokak iti talkek, ta duatanto met laeng nga agindeg idiay. Sige, dakayo ti makaammo, Mama. Ipategmo dagitoy a negosio, anak, ta kakaasikami idi a nangipundar ken papam. Awan pagdanaganyo. Total, nakaturposka met iti college. Nupay saan a konektado unay iti kursom ti negosio. Saan a parikut dayta, Mamang. Nalaka laeng a suruen dayta. Isu ngarud nga idi pay, planokon ti manglukat iti Baguio branch ti negosiotayo. Napintas dayta, Mama. Ala ngarud, isaganam ti bagim, ta maysa kadagitoy nga aldaw, ket agpa-Baguiota. Kitaek ti pannakaisagana ti opisina ken ti inauguration-na. Okay, Mama. Rugiak ngaruden ti mangirubbot kadagiti itugotko. Mano la nga aldaw a saanka a nakita manipud graduation-tayo. Mailiwakon kenka. Unay daytan. Kasano no madayoak kenka? Di nakarkaronto manen. Isu ngarud nga imbagak nga agkitata ditoy suki ta restaurant, ta agpakadaak kenka. Personal nga agpakadaak kenka, Dave. Agpakada? Wen. Agpabagiokamin ken ni Mama inton bigat. Ah, okay. Ngem saanka nga aglidliday. Baguio laeng met. Ken adda met cellphone. Wen met ketdi a. Wen gayam. Kumusta met ti application mo idiay Baguio? Nalpasen ti online interview. Ket urayek laengen ti awagda for face-to-face interview. Oh, di mayat. No adda kaasi ti Apo, umayka met la gayam idiay Baguio. Sapay la koma ta maawatak. Ikararagmo a. Wen a. Awagannakto ngarud no makadanonkan idiay. Wen met a. Dika agdanag. Itedko kenka ti address mi idiay. Ngem, okay ngata laeng ken Mamam? Wen met. Ngamin, ammom metten ti status mi iti biag. Saankami a kas kadakayo nga adda mabalinna. Apay a kasta ti langam a simmangpet, sika, Dave? Awan, Tatang. Awan kunam, ngem naguneg met ta sinnaaymo. Kunak man no kunam nga agkitakayo ken Nida a kaayan-ayatmo. Ah, wen, Tatang, nagkitakami. Adda kadi parikutyo? Awan met ketdi. Ngem pumanawdan iti lugartayo. Ket saankaminto a basta makapagkita. Apay, sadino aya ti papananda? Agpabagiodan ken mamana. Ay, asideg met la gayam. Manglukatda kano ngamin iti branch ti negosioda. Dayta la ketdin ti pagparparikutam. Nagasideg ti Baguio manipud ditoy probinsiatayo. Wen met ketdi a. Ngem saan a kas kalakalanna nga agkitakami. Ay, ket ania ngarud? Talaga a kasta, anak. Ken adda met cellphone-yo. Wen met ketdi a. Ken saan aya kunam nga adda met application-mo iti maysa a kompania idiay siudad ti Baguio? Adda, Tatang. Maysa pay a radio station a. Oh, met la gayam. Awan rumbeng a pagdanagam, ta kanayonkayonto met laeng nga agkita. Nagsarakkayo pay laeng ken Dave? Wen, Mama. Nagpakaadaak met kenkuana a iti personal. Nasken kadi pay nga inaramidmo ti kasta? Adda met cellphone a paginnawaganyo. Sabali laeng iti cellphone. Ay, talaga kadi nga ay-ayatem daydiay a pobre? Mamang, apay a kasta met ti kunayo? Pudno met. Ngem uray kaskasano, naisagad ni Mang Tasio ti panagadalna. Ngem, makastrek met la ngata iti trabaho. Narigat ti sumrek ita nga uray nakaturposka. Kinapudnona, Mama, inton next week kanon san ti final interview-na iti nag-applyan-na. Ania? Wen, Mamang. Maysa kano a radio station ti nag-aplikaranna idiay Baguio. Ha? Idiay Baguio, kunam? Wen, Mamang. Kunak la ketdin no. No ania, Mama? Awan. Lipatemon ti nakunak. Kumustakan, Lynn? Mayat met. Asino ti kaduam nga immay ditoy Candon? Kaduam kadi ni Nida? Saan. Awanen ni Nida ditoy Candon. Ania? Wen. Sadino ti immakaranda? Sorry, ngem saanko a maibaga kenka. Saanko a kayat a kaguranak ni Nida. Ania koma ti dakesna no maammoak? Saanna ngarud a kayat. Ania metten? Dakes la unayen a maammoan ti sabali. Agtungtungpalak laeng. Saanna a kayat a maammoan ti sabali, nangruna kenka. Ania? Nalabes met daytan. Saanka koma a masair, ngem dina kayat a riribuken pay laeng. Ay, ket ni Dave, agkitkitakayo pay? Nabayag a saankami a nagkita. Maudin daydi graduation-tayo. Kasta kadi? Ken pumanaw metten ditoy probinsiatayo no maawat iti nag-aplikaranna a kompania idiay Baguio. Ania? Idiay nga agtrabaho? No kasta, addakayon dita Baguio, gayyem? Wen, pasensiakan a, ta saanak a nakaawag kenka. No problem. Maawatak met. Siempre, agisimpakayo pay dita pagnaedanyo. Wen, ken ammom, diak Mama, adda gayam nagatang ni Mama ditoy a house and lot. Ania? Ay, wow! Sana all! Di agnaedkayo a talaga ditan? Wen, ngem saanko nga ammo. Ammom, inlakona gayam ti maysa a property mi dita Ilocos. Ket isu ti ninayonanna nga inggatang ditoy. Baguio girl kanto ngaruden, a. Anian dayta a kunam? Baguio girl? Wen met. O, ania? Kumusta met ti application mo ditoy? Next week, agpa-Baguioak for final interview. Ken amangan no ag-trainingak. Wow! Anusak pay laeng ti call center agent bayat nga agsapulak iti sabali a mastreka. Mayat met, napintas met ti call center a pagtrabahuan. Adu ditoy Baguio. Wen ngarud. Wen gayam, nagkitakami ken Ron idiay Candon idi naminsan. O ket? Kumusta met daydiay? Nagdamdamag maipapan kenka. Ket nakunak nga awankayo ditoyen. Kasta kadi? Ngem saanka nga agdanag, ta saanko nga imbaga nga immakarkayon dita Baguio. Agyamanak a. No mabalin, talaga a diak kayaten a riribukennak daydiay. Ammok a. Nasakit ti nakemna ta saanko nga imbaga. Ania koma met ti pagsakitan ti nakemna? Awanen ti bibiangko pay iti daydiay a tao. Wen a. Sige, friend. Awagankanto no makaumayak dita ta agkitata. Okay. Bye. Bye, friend. Koma ket makastrekak met ti nagaplikar. Tapno agkikitakami met la a kanayon kada Nida ken uray ni Dave. Agpa-Baguioka inton bigat, kunam, anak? Wen, Tatang, final interview. Ala, kaasiannaka koma ti Dios. Ket sapay koma ta maawatka. Wen, Tatang, an-anusak pay laeng idiay. Pagsapsapulak iti sabali. No napintas la ketdi, apay nga agsapulka pay laeng iti sabali? Depende no kasano kadakkel ti sueldo idiay. Sabagay met ketdi, a. Ken pangalak iti experience ko. Ta narigat ti agsapul iti trabaho. Nangruna kadakami a new graduate. Dayta laeng. Wen, Tang, ta kaduan a pagaplikaram, ket damagenda no adda experience mo. Natural laeng a no katurturposmo, awan pay experience mo. Pudno dayta. Ngem kasta dagiti kaaduan a pagaplikaran. Damagenda a kanayon no addan experience mo. Ay. Kitaem man laeng. Ania ngatan a kigtotda no agsasarakkami idiay Baguio? Saanda a namnamaen a siak ti binilin ni Papa a mangkita iti Baguio branch ti negosiomi a construction and hardware supply. Ay, wen, saan a konektado iti naileppasko a kurso. Ngem, awan parikut. Husto ni Papa. Panawenen nga agtrabahoak para iti masakbayak. Ta no saanak nga agtrabaho, tangay nalpasak metten. Awan kuartak, ta dinakon ikkan a pulos. Ket ti tarawidwidek a negosio, isu ti pannakatawidko. Ken panawenen, tapno agbalbaliwak. Ay, inton bigat, agluasakon nga agpa-Baguio. Ket rugiakon ti mangbalbaliw iti biagko. Ngem ni Nida, ay, nalagipko manen. Agkitakami pay ngata. Wen, friend, agpa-Baguioak no bigat para iti final interview. Good! O sige, awagannakto laeng no sadino ti ayanmo. Agsabatta. Wen, friend. Good luck iti interview no bigat, friend. Agkararagka. Wen, friend. Ket ni Dave gayam, nagpa-Baguio kadin? Wen sa. Isu met ti kunana kaniak. Ala, agkikitatayo ngarud a no kasta. Wen. Sige, friend. See you soon. Kasta pay ngarud. Bye. Bye. Wow! Uray kaskasano, agkikitakami met laeng kada Nida ken Dave. Ket ni Ron, ania ngata met ti update kenkuana? Husto ni Nida. Sapay koma, ta saanna idan a riribukan ken Dave. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo? Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Agsingsingpetka koma idiay. Wen, Tatang, saandaka pagdanagan. Dakayo ketdi met. Dakayo ketdi awan kaduayon ditoy. Napigsaak pay, anakko. Awan rumbeng a pagdanagam. Nasayaat no kasta. Ket adda ngaruden pagnaedam idiay. Ay, agbirokak pay a. No mabalin koma ket iti asideg ti pagserkak, tapno saanakon nga agpasahe a sumrek. Adda kasinsingko idiay, ngem saanko nga ammo no sadino a banda ti ayanda. Ta saanak met a pulos nakapan idiay. Sadino kadi idiay, Tatang? Idiay Mirador Hill, idiay Summit. Ah? Kasta kadi? Ngem ti ammok, addan bukodda a balay idiay. Ay, itedyo man ti kompleto a naganna, ta padasek a sapulen. No residente idiay, ay sigurado nga am-ammoda idiay barangay. Ay, wen a, nabayagen idiay. Idi pay la baro, addan idiay Baguio. Sige, Tatang. Uray agabangak iti balayda. Basta walking distance iti trabaho. Adda awag ni Dave. Nagsapan nga immawag. Hello, Dave! Nakaawagka man? Wen, damagek laeng no kaano ti sang-atmo iti Baguio. Itan a, agrubrubuatak laeng. Ay, husto ngarud. Kayatmo agkuyogtan? Urayenka iti terminal ti bus. Sumang-atka kadi met itan? Wen, nakarubbuatak pay na. Kasta kadi? Sige, aginnurayta ngarud idiay terminal tapno adda kaduak nga agbiahe. Okay. Sige ngarud. See you. Bye. Bye. Ay, agyamanak. Adda makagiddankon nga agpa-Baguio. Agbiaheak ita, Nida. Oh, wow! Ket ammom no asino ti kaduak nga agbiahe? Asino? Oh, dimo kuna nga addan BF mo? Ni Dave. Aggiddankami nga agpa-Baguio. Addakami ditoy terminal. Ah, kasta kadi? Saor dayta, ah. Dina man la impakaammo kaniak. Awagannaka koma, ngem kunak a siakon. Okay, agannadkayo ngarud. See you! Mabalin nga agkikitatayo dita inton malem? Sure! Uray inton na 5:30. Addakayto ngatan ditoy. Wen a, kasaritam toy guapo a Prince Charming mo. Nakasaganan ti blessing ken grand opening tayo, anakko. Kompleto aminen a kasapulan. Wen, Mama. Adu metten dagiti friends ko nga inimbitarak. Sapay la koma ta progreso toy branch ti negosio tayo, Mama. Adda kadatayo daytan, anak. Wen met ketdi a. Ngem masapul a dagiti makuna a loyal iti trabahoda ken honest. Adda met la kadatayo daytan, Mama. No maitedtayo la ketdi ti husto a compensation da, awan ti rason a dida agtrabaho iti husto. Wen a, narigat met no agsusueldoda lattan nga awan met effort da nga agtrabaho. Kasapulan ti give and take iti dayta, Mama. Inton bigat gayam, ket isu ti final interview kadagiti personnel tayo. Manipud waiter ken waitress, chef, dishwasher, ken utility. Wen, Mama. So, bale, grand opening tayo. Adda met promo tayo. Nalaka nga eat all you can. Ngem natural. Sabalinton ti presio no malpas ti inauguration. Dayta met ita ti uso, Mama, ti eat all you can. Wen ngarud, anak. Isu a dakkel ti namnamak a rumang-ay daytoy a negosio. Kalpasan laeng ti nasurok a 2 oras, addaakon idiay siudad ti Baguio. Agtarusak iti innala ni Papa nga apartment a pagnaedak. Kalpasanna, mapanak idiay maaramid nga opisina ken location ti business. Adda kano laeng iti Marcos Highway. Saanak pay a kasano a napnapan idiay. Naminduan sa laeng a napanak. Awan parikut. Bassit laeng a siudad ti Baguio. Saan a kas idiay Manila. Ni ngata Nida, agkitakami pay ngata? Apay a diak malipatan daydiay a babai? Nagadu met ti naggusto ken aggusto kaniak. Ngem ni Nida ti nakariknaak iti naidumduma nga ayat. Ti dakesna, ni met Dave a mamirmiraot ti inaklonna. Kasano, Lynn? Agsinata ditoyen. Mapanak iti nag-aplikarak. Ta i-confirm ko diay final interview. Wen a. Uray siak. Sapulek pay ti boarding house ti kasinsinko a pakidagusak pay laeng. Ket uray siak a. Padasek ti mapan agdamag iti barangay maipapan iti kasinsin ni Tatang. Ta idiay pay laeng ti temporario a pagnaedak no adda bakante. Sige, agiinnawagtayo laeng kada Nida. Sure. Saan a bale, ta no kaskasano, agkikitatayto met laeng a kanayonen. Ah, kasta kadi? Nagsinakayo gayam ken ni Lynn? Wen. Oh, sadino ngarud ti ayanmo itan? Kua, agkapkapok iti radio station a nag-aplikarak. Ngem mapanak pay idiay barangay hall ti Mirador Barangay. Mapanak agdamag no maammoda ti balay ti kasinsin ni Tatang. Ah, okay. Adda gayam kabagianyo ditoy? Isu met imbaga ni Tatang. Addan sa kano balaydan ditoy ti kasinsinna, saanko man nga ammo. Ah, nasayaat man, tapno adda pagdagusam. Uray agabangak kadakuada no adda bakante a kuarto iti balayda. Nasaysayaat manen a no kasta. O ania, agkikitatayto ngarud inton malem? Wen, sure. Text-text laengen. Wenno, umaykami laengen ita puestoyo. Ah, mabalin met. Apag-isu, blessing mi inton bigat. Umaykayo ken ni Lynn. Ay, wen a. Kua, amangan no adda makuna ni Mamam. Ania koma met ti makunana ket am-ammokayo met. Oh, sige. Kua, inton blessings laengen ti umaymi. Agsasabatayo pay laeng malem. Okay, sige. Okay, bye. Miss you. Likewise. Ay, ania la ketdin ni Dave. Awan pay 2 weeks a saanmi a panagkita, mailiw kanon. Anian? Ay, agyamanak. Ta nakastrek met laeng iti trabaho ditoy. Uray kaskasano, adda met pay pagpannakkelna ken ni Mama. Saanen a laisen ni Mama ti kasasaadna iti biag, gapu ta nakaturpos met iti kurso. Sadino ti papanam a kunam inton malem, Nida? Kua, Mama, agkikitakami kada Lynn ken Dave. Ania? Final interview da a dua kadagiti nag-aplikaranda. Kasta? Talaga a ditoy ti nagbirokanda iti trabahoda? Wen, Mama. Ala ket isu a. Call center ti nag-applyan ni Lynn. Radio station met kano ken ni Dave. Kasta kadi? Ngem kunada, temporary laeng. Pangalaanda lang iti experience. Inawismo kadi ida inton inauguration tayo? Wen, Mama. Tapno saankayon nga aggastos, ken amangan no sika pay la ti aggastos, ayabam laengen ida ditoy ta pagmeriendaem latta ida. Oh, mabalin, Mama? Wen a, ken bareng i-promote da met toy puesto tayo. Oh, sure, Mama. Maragsakanda la ketdi. Nasayaat no addan mastrekanyo a trabaho. Wen, ma'am. Depende a no ania ti kunada. Ay, probationary-ak met. Innem a bulan. Mangrugiakon inton Lunes. Okay, agmeriendatayo pay. Oh. Ay na, naglawa gayam daytoy brunch ti restaurantyo, tita. Mabalin sa ti ag-extra sagpaminsan a waitress wenno parainnaw, a. No adda la ketdi wayayo, why not? Extra income. Diskarte ti kasapulan ita. Ket saanka nga agpilpili iti trabaho. Nangruna no kabarbaroka pay laeng nga agaplikar. Saankamin nga agbaybay, Nida, sweetheart. O, sige, agannadkayo. Umaykaminto no inauguration. Inawisnakami met ni tita. Wen a, isu pay mainayon a guest. Kua, agteksak latta no madamdama. No ammoka nakaawidkan. Ay, pasensiakayon a. Pasensiakan, Dave, no dika unay naasikaso. Madama ngamin ti preparations. Awan problema. Maawatanmi. Dakami ketdi a ti agkiddaw iti pasensia ta nakadisturbokami. Awan parikut dita. Isu met ti kuna ni Mama. Ayabankayo laengen ditoy. O sige, saankami ngaruden nga agbayag. Mapankamin. Mapantan, Lynn. Adda kabarbaro a lukat a restaurant ditoy, a. Ken inauguration da kano pay. Ken 50% discount iti eat all you can. Eat all you can gayam. Baro a lukat. Ay, sumrekak man. Mabisinak pay ketdin. Good evening, sir. Welcome to Nida's Eat All You Can. Adda bakante idiay? Ron! Nida? Kayatmo a sawen? Adda bakante idiay. Umayka. Thank you. Okay. Ditoyka latta aglamisaan. Ken mapanka latta mangala ti kanem idiay, a. Eat all you can. Ngem 50% discount ta grand opening mi. Mayat a. Makaammokan, a. Asikasuek laeng dagiti agsangpet pay a guest. Kitaem man laeng. Anian a pannakairanranana. Dave, nakitam no asino ti pinastrek ken pinatugaw ni Nida iti daydiay a lamisaan? Wen, ni Ron. Wen, ket ania ngata ti makunana no makitanata? Ken ania ngata ti pangipagarupanna ita ta nakitana ditoy ni Nida? Saanko nga ammo. Sabagay, ammona met nga addamin daytoy idiay ayantayo a siudad. Wen. Ania ngata ti kaaddana ditoy siudad? Amangan no nagpasiar laeng. Anian a pannakairanranana metten a simrek ditoy? Siempre, nakitana siguro ti nakapaskil dita ruar a grand opening daytoy. Timmaliw ditoy. Ket nakitanata. What a small world a talaga. Agasem, agkikitatayo ditoy. Ron. Hello, Dave. Kumusta? Pulos a diak namnamaen nga agkikitatayo ditoy. Uray dakami. Talaga a naillet ti lubong, ania? Pudno dayta. Ket kumustakayon? Awan met parikut kadakami. O ania, okay kayo met laeng ditoy? Sure, friend. Mabalin ti makilamisaan laengen kadakayo? Kayatko laeng met ti makiinistorya kadakayo. Ania't makunam, Dave? Okay, okay. Dave, sweetheart. Oh, yes. Apay ketdin a saan? Agpapadatayo met a bisita ditoy, Ron. Thank you. Saankayo nga agdanag. Saanakon a kas idi. Saanen a daydi Ron nga am-ammoyo daytoy kasangsangoyo ita. Manmanon ti customer-yo. Saanak metten nga agbayag. Kababain ken Tito Minno no marabianak. Amangan no kunaenna a nagballogak. Sige, immuna metten ni Lynn. Immannugot nga itulod ni Ron idiay dagusna. Wen ngarud, awan met siguro ti dakes a panggepna, ta ammota met nga intulodna. Oo, adda kenkuana na. Ngem, ammom, nadlawko a sabali metten ti tigtignayna. Wen ngarud, nagnakem metten a. Ngem, ania ngata ti kaaddana ditoy Baguio? Ay, dayta ti diak ammo. Bareng, no addanto maammoanta ken ni Lynn. Ammom met daydiayen, imbestigadora no dadduma. Isu pay a. O ket sika, agan-annadka met a. Dimo la ammo no ania met ti peace and order iti pagnaedam. Awan met ngata ti parikut. Ken maysa, makadanon met ti taksi agingga iti sango ti balayda, Tito Minno. Ah, okay. Sige, saanak nga agbayag. Ay, ayan gayam ni Mama? Agpakadak lang kenkuana. Ah, sige. Amangan no adda makunana no dika man la agpakada kenkuana. Mariknak ti bannogko ngem dakkel ti napastrektayo, anak. Wen ngarud, Mama. Idinto ta 50% discount pay. Ngem sulit latta. Sapay koma ta mataginayon ti nasayaat a taray ti negosiotayo ditoy, Mama. Wen, anakko. Ken kas iti nakunakon kenka, saluadam dagitoy a negosio. Kangrunaan ti amin, piliem a nasayaat ti pakiasawaam, ta dinanto ket ibusen laeng. Ania? Adu ti kasta, anak. Makiasawada iti adda mabalinna tapno gumin-awa ti biagda. Mama. Nangruna iti lalaki, adu ti maikamang iti adda mabalinna nga agbisio laeng ti ammoda. Pagangayanna, maibuston ti sanikua ti babai. Ipanamnamak kadakayo, Mama. Adayo a kasta ni Dave. Ta manipud high school kami, nagam-ammokamin. Siguradoka? Wen, Mama. Pudno a nakura pay laeng ti kasasaadda iti biag. Ngem ammok, nasayaatda a pamilia. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipanubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Agyamanak, Ron. Awan aniamanna. Good night. Agannadka iti panagmanehom. Thank you, Lynn. Bye. Ay, kasla diak pay la madian. Dakkel ti nagbaliwan ni Ron. Imatonanna kano ti negosio nga inted ni papana ditoy siudad? A kayatna a sawen, agnaed metten ditoy. Addaakon ditoy boarding house ni insan a pakipagnaedak pay laeng. Nasayaat ngarud a, ta dinaka intaray, Lynn. Ania? Ay sus, saanko met nga ipalubos a. Wenno, oh, apay ketdi a saan? Ti ania? Sika la koman ti armenna, imbes a siak. Ania? Total, nagbalisa met laengen ni Ron. Ken adda mabalinda iti biag. Pilia, saanak met a rupat kuarta, ania? Rabakko laeng, ngem awan dakesna no agdaton kenka ket magustuam met. Ay, adayo a kasta ti adda iti panunotko. Ania ngay ti ammom? Oy, dika agsarita iti patapos a kunada. Ala, wen, ngem saan a dayta ti ibagak, isu nga immawagak. Oh, ania ngarud? Pulos a ditay namnamaen nga agkikitatayo ditoy. Ti ammom pay ketdi ket naitarayamon ni Ron, saan kadi? Wen ngarud, isu a naragsakanak iti imbaga ni Mama a manglukatkami iti branch ti negosiomi ditoy. Ngem saan a napasamak dayta. Ta sigun ken Ron, imatonanna kano ti negosio nga inted ni papana. Ania? Agnaed metten ditoy Baguio ni Ron? Wen kano. Adda kano iti Marcos Highway ti pasteg negosioda a construction and hardware supply. Ania? Kunak no nakaturogkan, Dave. Saan pay. Ket sika, saanka kadi a nabannog? Ta siririingka pay laeng. Nabannogak, ngem kalkalpasmi a nagsarsarita ken ni Lynn, ta immawag met. Ay, adda ipadamagko kenka. Oh, maipapan iti? Ken ni Ron. Ni, apay? Adda kadi dakes nga inaramidna ken ni Lynn? Awan. Ngem isu kano nga adda ditoy Baguio, ta isu ti mangimaton iti maysa a pasdek negosioda. Ania? Ay, impagarupko no maliklikakon. Ta immaykamin ditoy Baguio, ngem saan met gayam. Kitaem man laeng ania. Ket ti pagdanagak, amangan no saannak latta a sardengan a riribuken. Kua, sayaatem laeng ti makisango kenkuana. Ngem saan nga agbiddut nga agaramid iti dakes. Siak ti makalabanna. Sige, sige. Awan met ngata ti kasta a plano wenno panggepna. Hoy, hoy, sige, sige, ta ni makaturturogakon. Baliwantanton ti agsarita. Good night. Naimbag a ta nasarakam ti balay da uncle mo. Wen, Tatang. Am-ammoda la unay ditoy ni Uncle Minno. Ta nabayag kano gayam a nag-opisyal iti barangay. Ay, kasta kadi. Ken tallo grado ti balayda. Papaabanganda ti dadduma, ket kunak nga agabangakon iti maysa a bassit a kuarto ta bakante met. For transit gayam ti maysa a kadsaaran ti balayda. Ay, kasta kadi. Uray ket adu met ti kuarto. Agabangakon kunak ngem saan kano metten. Ay, ket nasayaat, a? Ngem mangtedakto latta iti share ko iti city services, Tatang. Wen a, ken saanka nga agloko-loko dita. Nangruna no pakababainan ti ulitegmo. Ay, saandaka pagdanagan, Tatang. Ken kumustakayo kano? Umaykayonto kano ditoy, ta agkikitakayo. Ket wen a. Ken naragsakan. Ta taltalloda gayam nga adda ditoy. Ti buridekda nga awan pay asawana, ken ni Auntie Mimay. Ay, kasta kadi. Adda gayam pamilia dagiti dadduma nga annakda. Ken adda pay dagiti agnaeden idiay Canada. Ay, progreso ngarud ni kasinsin, a no kasta? Ay, wen, Tatang. Pasigda di adalen dagiti annakda. Tallo a babbai, ken tallo kano a lallaki. Ay, ket ala, sayaatem, anakko. Ulitek, agannad ken agsingsingpetka dita, wen? Wen, Tatang. O sige, Tatang. Baliwakto manen ti umawag. Kastan. Bye. Bye. Ay, agyamanak, Diosko. Tarabayem koma a kanayon ti anakko. Saanmo koma a baybay-an. Asino ngata ti nagsapa nga umawag? Kasangsangpetko pay la dayta pagopisina kas cashier. Hello, may I know who's on the line, please? Nida. Ni Ron daytoy. New number ko. Oh, kunak no asino itayen. Agyamanak. Ta saanka pay a nagsukat iti cellphone number mo. Wen. Kumusta? Saanko a pagarupen a masarakanka ditoy Baguio, a. Kunak no sadino ti napananyo ken mamam. Uray siak. Mabalin kadi ti umay dita inton malem? Mabalin a regularak a mangan dita restaurantyo? Adda kenka dayta. Saan met a mapili dagiti umay a customer ditoy. Agyamanak. Ngem pasensiakan a, no saanka a mabalin a sangoen ta siak ngarud ti kahera. Awan parikut iti dayta. Saan a bale, adda met dagiti nagpipintas a waitress mi ditoy. Isudanto ti mang-serve kenka. Ania? Ngem, makitaka laeng, naragsakakon. Wow, ha? Sana all. Ay, na Ron, addan kaayan-ayatko. Ammom dayta. Lipatennak koman. Ngem, kasano no saanka a malipatan? I'm sorry. Masapul nga aramidem dayta. Ken, adda gayam mairekomendak kenka. Nasingpet ken napintas. Ania? Agirekomendaka? Siempre. Ket ipasiguradok kenka a nasingpet, ken nakaadal met, ken napintas. Asino koma met? Ti best friend ko, ni Lynn. Ania? Sige, sige, Ron. Pasensiakan a, ngem adda ngamin short meeting ko kadagiti staff. O, sige. Agyamanak iti orasmo. Pasensiakan no nadisturboka. Bye. Bye. Ania ni Ron? Dinak latta sardengan? Ammona la ngaruden nga addan kaayan-ayatko. Naatap latta ni Nida. Ngem, addaakon ditoy. Patiek nga adu pay ti gundawayko. Saanko nga ipalubos a sabali ti makaikut iti ayatna. Ni Dave? Ania koma ti kabaelanna daydiay kontra kaniak? Ikarik nga agbalbaliwakon. Isardengkon dagiti bisiok. Ipamaysak a tarawidwidan ti negosio nga intalek kaniak ni Papa. Ngem, sabali a saritaan no maipapanen ken Nida. Ti maysa kadagiti nakaadalanyo a napinget nga agrayo kenka ti ibagbagak. Wen, Mama. Kunak no naliklikakon idi imbagayo a manglukattayo iti branch ti negosiotayo ditoy, ngem saan met gayam. Apay, saanmo kadi a magustuan? Nagtaud ni Ron iti mararaem a pamilia idiay lugartayo. Ngem sorry, Mama, addan kaayan-ayatko. Saan a mabalin nga agayatak pay iti sabali. Ngem saan ngata nga ad-adda a maikari kenka ni Ron ngem ni Dave? Mama! Saan a dakes no ikkam iti sabali a gundaway ti maysa a napinget nga agrayo kenka. Ladingitek, Mama. Ngem saankayo a mapatgan iti dayta. Hello, Nida! Mustakan? Kunak la no nakaturogkan. Pinadaska la nga kinontak, ket agyamanak ta sinungbatam pay. Saanak pay a naturog. Madamdamanto pay. Ken lepleppasmi a nagsarita ken mamangko nga adda idiay Hong Kong. Ah, kasta kadi? Agyamanak ngarud no saanak a makadisturbo kenka. Adda la ngamin ibagak. Awan ngamin ti sabali a pangibagak iti daytoy no saan la nga sika. Adda kadi parikutmo? Adda ngarud. Saanko a kayat nga ibaga ken Dave, ta amangan no masair ti riknana. Ania ngamin dayta? Nagsaritakami ken ni Mama. Ket adda naibagana kaniak a diak pakaragsakan. Ania? Apay kano a saanko nga ikkan iti gundaway ni Ron? Ta ngay isu kano ti talaga a maikari kaniak. Apay, saan kadi a maikari ni Dave kenka? Nakaturpos met iti adalna. Wen ngarud, ngem mariknak a saan a pabor ni Mama. Nakaturpos met ni Dave iti adalna, ngem diak ammo. Kasta kadi? Wen ngarud, friend. Panagkunak, ket nasaysayaat no ibagam ken Dave dayta. Ket pagsaritaanyo no ania ti nasayaat nga aramidenyo. Pampanunotek met a kasarita, ngem amangan no sabali ti pagawatanna. Mannakaawat ni Dave. Panagkunak, maawatanna dayta. Ket no kasapulan nga iruperyo ti relasionyo, di aramidenyo. Ay, mariribukanak. Addakayon iti husto nga edad ken Dave. Mabalinyo latta ti agkasar nga uray awan pammalubos ni Mamam no lapdannakayo. O, sige. Kasaritak ni Dave. Agyamanak, ha? Ken, pasensiakan no nakasingaak. Bye. Bye. Ania la ketdi ngamin ni Mama. Apay a kasdiay? Nagbalin sa met a materialistic. Hello, sweetheart. Hello. Ania nga oras ti free time mo? Oh, agupak iti alas 3 ti malem. Apay? Sige, agkitata man. Ngem saan a ditoy, a. I-text ko kenka no sadino. O, sige, sige. Sukonenka laengen dita. Adda met ti luganko. O, sige, maymayat pay. Kayatko ngamin a makapagsarita ta naimbag. Wen, ta adda met ibagak kenka. Nakasaritakami ti station manager, ket adda imbagana kaniak. Ah, kasta? Okay ngaruden. Agpakadak laeng ken ni Mama. Kasta pay. Bye. Bye. Ania ngata ti ibaga ni Nida kaniak? Kasla napateg unay. Sabagay, adda met laeng ibagak kenkuana maipapan iti nagsaritaanmi ken manager itay. Napintas daytoy nga opportunity no bilang. Rummuarka? Wen, Mama. Adda la mapanko gatangen idiay mall. Sure ka nga idiay ti papanam? Agkitakami met laeng ken ni Dave, Mama. Adda la napateg unay nga ibagak kenkuana. Kunakon ket. Please, Mama. Pakaseknan ti pusok daytoy. Saanta koma met a lapdan. Nagbalinkan san a maag gapu iti dayta nga ibagbagam. Saan a kinamaag daytoy, Mama. Ta uray dakayo met idi, nagayatkayo met. Ania? Malaksid no saanyo nga inayat daydi Papa. Ay, ania kadin dayta nga ibagbagam, Nida? Sorry, Mama, ngem mariknak ngamin. Saanyo a kayat ni Dave a para kaniak. Nida! No ti kayatyo a para kaniak ket ni Ron, gapu ta adda mabalinda iti biag. Sorry, Mama. Saanko nga ay-ayaten ni Ron. Ala, mapankan. Amangan no makaluksawak pay kadagita nga ibagbagam. Naidagasak laeng nga agkape, ma'am. Ay, wen a. Brew ti kapemi ditoy, Ron, iho. Ha? Ay, eksakto, ma'am. Dayta ti kapemi ditoy. Natural coffee from Benguet. Mabiit laeng ta yegdan ti order mo. Awan sa ketdi ni Nida, ma'am. Nagpakada. Agsarakda kano iti boyfriend na. Ammok man daydiay. Agpakamaag a nagayat iti pobre. Ha? Ay, saanyon sa ketdi a kayat ti BF na? Koma, isu met ti kayatna. Ti pagdanagak laeng ket amangan no agbanagto nga awan dagiti sanikua a nagrigrigatanmi nga impundar iti daydi papana. Apay, ma'am, saan kadi a mapagtalkan ti kaayan-ayatna? Adda itan ti kapem. Okay, Ron. Just enjoy. Panawanka pay ditoy. Nagbanglo ken sakto daytoy brewed coffee, a. Addan sa ketdi namnamak ken Nida. Nalawag. Saan a magustuan ti mama ni Nida ni Dave. Gapu ta maysa laeng nga anak ti mannalon. No kasta, saanak a maawanan iti namnama.